Up Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli lero pamene APAC akupitirizabe kupangisa msonkhano wawo ku Blantyre kumene kwabuka ndithu nkhani zosiyanasiyana zomwe anamiwa afika pokwitsa boma komanso ndi ena otsatira boma angakhalenso iwo apolisi ali kumeneko. Mkulu wa polisi wakwiya ndithu tunena pano kambaka zomwe anamiwa alankhula. Anamiwa atsindika ndithu nkhani ziwiri zitatu zomwe zapangisa kuti kugwedezeke ku hotelo imene akupangisa msonkhano APAC. Nkhani yoyamba imene namiwa wagwedeza nayo kumenekoko ndiyonena kuti mkulu wa polisi mzimayi uja mukumudziwa inu. Mzimayi amene ujayo wauzidwa maso muli gwanda anamiwa kuti akulu inu mutule pansi udindo wanu, mwalephera kukhwimisa chitetezo mdziko muno makamaka pa nkhani zopangirana chiuziwawa kundale. Ndinso kwatulukanso ina kunena kuti iyayi Lazarus Makathi Chakwera akuyeneranso kutula pansi udindo wake kuti iyeyo walephera ngati president. Zomwe wapanga mdziko muno ndi zopanda pake, zilibe phindu, zilibe nzeru. Izitu ndi mfundo zimene anamiwa abutsa ku msonkhano umenewu. Koma tiye tionesese ndithu pamene papa kuti kodi njira imene akutsata anamiwa ndiyolondola ngati nzika. Kodi zilipo njira zimene zimayenera kutsatidwa kuti president akuyenera kutula udindo wake motani? Okay. Potengera ndi zomwe anamiwa akupanga point nene kuti anamiwa sakulakwitsa nzoona kuti president walephera ndithu. Okay, tikanena kuti munthu walephera sikutanthauza kuti palibe letu chimene wapanga. Zilipo zina zimene wapangako molondola, koma tikayang'ana pakati pa zolondolazo ndi zomwe munthu walephera, zimene zikuchuluka ndi zomwe munthu walephera. So figayo imene ikufunika zimafunika kuti figa yambiri ikhale side imene munthu wakwanitsako kukonza. Ndikupasani chitsanzo. Mdziko mwathu muno ma driving license omwe wayamba kumene ukonzedwa pakati pa kunalibe ndithu ana atasiya. Okay, tiyeni ndionenso side inayi pa nkhani ya mapassport. Mapassport sikuti ali yayi. January yemweyu ndithu anasiya kukonza mapassport. Pa 11 January anayima ndithu kukonza mapassport. Mapassport achita kuyambiraso kukonzedwa chamu February omwe. So ende akoko sikoyamba yasachitikapo kangapo konse kuima kukonza mapassport, and uleto wina mpaka anasasiya ndithu kupanga mapassport almost the whole year. Zomwe zili zifukwa zokwanira unena kuti yayi bomali lalephera. Sindingakambeza njala chifukwa kuti palibe president amene anabwerapo Malawi muno ndikulamulira angakhale kamuzuyo, angakhale bingwa muthalika. I remember EPM atalangwa unena kuti Amalawi vuto lake mmadalira kudya sima lokha. Nthawi zina tamadyaniko mbewa, tamadyaniko ziwala. Akamba kuti njala nayo itakunda. So nkhani ya njala ndikhozonena kuti njala pena imata kubwera kambaka kuvuta kwa madzi. Okay, mwina mvula chaka chimene chocho sinabwere, so njala imakunthadi. Ndebe silinganene kuti ayi chifukwa choti Amalawi ambiri ajachitedze chifukwa kuti ayi chifukwa chimene chocho ndiye kwa ineyo sichili valid kuti tikapange point kuti president achoke. Koma nayi ichi cha passport ichi tikayang'ananso iyi nkhani ya ma driving license iyi. And apapa kuti tiyang'ane pa issue imene munthu wa ku Nigeria anapezeka kuti wapasidwa passport, diplomatic passport. Issue imene jayo ndiyokwanira ndithu nena kuti yayi boma ili lalephera kapena kuti lakanika kuyendesa bwino dzikoli, chifukwa munthu woti ndi foreigner akukapezeka ndi passport ya ku Malawi kuno, and moreover passport yakenso si passport wamba yayi diplomatic passport. Chimene yonso ndi chifukwa chokwanira unena kuti yayi president wathu walephera ndithu kuyendesa bwino dzikoli. Okay, tiyeni tiyang'anenso zinthu zina pa nkhani ya chitetezo. Chitetezo ndithu mdziko muno chilipo inde, komano chitetezocho chikumatenga mbali, chikumaona kuti chikuyenera kupita kuti.
mabwana ambiri panopa akungopanga zinthu anyhow, kupanga zolakwika zosayenera ndithu, kuba ndalama mwachisawawa pamene boma ikungoyang'anira. Zimeneyonso ndi zifukwa zokwanira kunena kuti boma ili lakanika moti president iyo akuyeneranso kutula pansi udindo wake. And tiyeni tionesenso nena kuti anamiwa ali ndi mapointi ena ndolondola ena ndosalondola. Motero kwali lino ife tayang'ana olondolawo, moti pamene akunena kuti president komanso uyu woyang'anira zachitetezo mdziko muno akuyenera kutula pansi udindo wake, suti nzolakwikayi ndi zoonadi. Apart from kukamba za mathematics tizisiye uko, matiyeni tione zifukwa za mathematics izo ndi zinthu zoti andale onse anagwirizana ku parliament. So panopabe mpovuta nene kuti mathematics singagwire ntchito. Chifukwa chani? Chifukwa choti chinthucho chikuyenera kulowanso ku parliament, ndipo parliament chipangidwe council. Sono vuto ndi kuti parliament panopa anatseka mwezi watha, ndi sichingalowenso ku parliament chimenechocho. Yeah, for parliament ko anatseka kale pa 16 March if I'm not wrong. So chifukwa anatseka kale ku parliament, then mpovuta ndithu kuti tibwere pano tikambe kuti ayi mathematics loko onse amene akukamba za mathematics akuchita kudzionera kuti ameki samauzidwa chochita, ameki amangoona kuti malamulo akuwatsata. Ngati iwo akuwatsata malamulo for now tinene kuti ameki akutsata malamulo. Komabe yoti isiyo kokwengambe kuti chimwitsa fukaso ndeni nkhani ina kuti kuliso nyasi zina kumene koko. Makwalero tisiye imene yoyo tikambabe imene nthawi ina. Tisire pompa inu pangani subscribe, share, like, comment. Tamatuzani ndithu ndipati pamene tikuyenera kukonza. Nkhani imene jamayembekezanso kuti tikupaseni mpata a director akafufuze funso lina mwanena kuti kumakhala zionetsero zopanda chilolezo. Pa 7 November 2024 tinalemba kalata not 7 pa 17 November wauza bwana Nkubwa kunena kuti malinga ndi malamulo tifuna tipange zionetsero zopanda mtendere, mafuta mdziko muno mulibe. Bwana Nkubwa anachita stakeholders conference office kwawo. Apolisi nakambirana tinkafuna tipange ma demonstration pa 19. Munatiuza kuti pa 19 a president akupita ku Luana. Ife ngati anthu malamulo tidamvera ndipo tidasankha tikagwiza matemo tipanga pa 25 enali mande. Anthu ankatiseka kuti matemo opanga mande akuti, koma tinafuna kulemekeza malamulo. Sunday pa 24 kunabwera kalata yonena kuti apolisi mwauza bwana Nkubwa alofu dipala kunena kuti achakwera kuchokapo choncho matemo tilepheresa. Mukuganiza kuti anthu mwauza kunena kuti tikufuna tipange demonstration lachinayi, akuuza mwatiuza kuti president kuchokapo tavomera ngati kulemekeza malamulo. Kenaka mukabweresa the whole state president kungofuna kusokoneza ufulu wa ma demonstration. Ndizoona lero monga maime kumauza dziko kunena kuti kumakhala ma demonstration ongofuna osalemekeza malamulo. After all said and done, ngati lero simutuuza chifati ndi recording imene muna yakula pa 7 December. Ngati simutuuza bwalo ndi state ya imene kumva mlandu wa anthu anatema anthu pa 24 pa 25 pa Dongo community, komanso ngati simutuuza kumene akumva mlandu wa anthu amene anakwesa magali motanda pangazi wawo ku parliament, ili muvomere kuti mwalephera mutule pansi udindo, and you are a threat to the peace and stability of this country. That said, ndinene pano kuti in fact kunena kuti muno omwe timamaliza tipange governing council. Ngati funa tisankho zende zabada ndite atiuza kuti kumachinga amangana koma nkhani zonse zimene zachitika ku central region paliwo amangidwa. Nkhani ikachitika kundilande amathamanga, nkhani ikachitika kumachinga amathamanga, koma kuli Longwe paliwo amangidwa. Ngati amanga munthu andiuze zimene ndikuyankhula kuti ndi evidence. Therefore Madam Mary Nyulam has failed Malawians, and ni munthu amene salingalira za mbiri yake legacy. Ifeyo timamenya nkhondo kuti azimayi azikidwe pampando. Pambawo tisapanga kumvisi bwanji anthu kuti azakhale inspector general pamene tili ndi mayi amene akuyang'ana kumbali mwadala. Chifukwa chimenecho tikupempha nyumba ino kuti resolution tipange tipeze komiti imene yendese dziko lino kufikira pa chisankho cha pa 16. Anthu amene chifukwa choti a president akumagwiritsidwa ntchito yapereka kale umboni apa ma demonstration amene amafuna kuchitika pa 24.
a president akumatengedwa kumalo wesedwa muzinduna kuti sakwenda kuti azilowa Kenya fanya nimenecho kuti chisango chikalebata nditendere muno tikazikise komiti imene yendese mabata nditendere kufika pa 16 September siku mukambira tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.